Welcome back to my kitchen. Bienvenue à ma cuisine. So today I'm going to make some fajita chicken. Je vais faire du poulet fajitas. So I'm going to use Epicure's fajita chicken. So I've got about 3 chicken breasts in here. So I'm going to add about a tablespoon and a half, I would say. Je vais mettre une cuillère à table et demie du mélange fajita pour environ 3 poitrines de poulet. Je vais rajouter un petit peu d'ail rôti parce qu'il me reste un fond de peau. So I'm going to add Epicure's roasted garlic aioli in here. There was about a teaspoon in here. And I'm going to add a tiny bit of salt. Et je vais rajouter un petit peu de sel. Just like 2 of them. That's going to be about it. I'm just going to mix this up and then freeze it in the freezer. Alors, j'ai rajouté un petit peu d'ail rôti dedans parce qu'il me restait un fond de beaucoup. Alors, je vais mélanger cela et un petit peu de sel, excuse-moi. Et je vais mélanger cela et puis je vais le mettre dans un Ziploc pour le congélateur. Et puis, il va mariner quand il va dégeler, prêt pour la cuisson quand je vais arriver. Alors, c'est la beauté, la préparation le dimanche. So, prep on Sunday for the week. And when you buy those club packs, well, then you can just prepare and easily put them in the freezer. They're 2-minute preps. So, very simple. Don't forget, I'm offering in the fall some lunch cooking workshops to get, 5-6 different lunches made in less than 20 to 25 minutes, or even dinners. There'll be appies as well. So visit my website and book your cooking class today at www.melanieccar.com, or join my growing team if you have a passion and have about 10-15 hours a month and you want to make some extra money to pay for that children's dance or hockey mom or baseball or your own activity. Alors, j'offre des ateliers de cuisson cet automne sur comment faire des repas, préparer 4-5 repas en moins de 20 à 25 minutes. Et puis moi, c'est ce que j'ai utilisé. J'ai utilisé un paquet de poulet, puis je fais différentes recettes pour la semaine dedans. Et je le mets au congélateur, et puis quand ça dégèle, ça marine. Vous pouvez rejoindre mon site web au www.melanieccar et n'oubliez pas de réserver vos ateliers culinaires pour cet automne avec les différents formats de classe. Merci et bonne journée!